Psalmista wychwala Boga jako swoją opokę, jako swoją skałę. Rzeczywiście takie mamy doświadczenie Boga, że na Nim się możemy oprzeć, że On jest podporą naszego życia. I zaraz po tym dostrzeżeniu, że Bóg tak działa, psalmista dochodzi do zdumienia. Jak to jest możliwe, że Bóg pozwala się oprzeć na sobie człowiekiem, który jest nikim? Do tchnienia wiatru podobny jest człowiek. Dni jego jak cień przemijają. I to jest autentyczne doświadczenie relacji człowieka z Bogiem, że z jednej strony w pokorze uznajemy naszą nicość, to, że jesteśmy niczym tak naprawdę, że sami z siebie nic nie potrafimy uczynić, że jesteśmy tylko odbiciem i odblaskiem, że jesteśmy tylko dziełem rąk Bożych. A tym, który naprawdę jest i tym, który istnieje, jest sam Bóg. On jest źródłem, On jest skałą. To zestawienie dwóch obrazów, do tchnienia wiatru podobny jest człowiek i Pan jest opoką moją, twierdzą, skałą, na którą się chronię, pokazuje nam, jaka jest różnica w istnieniu pomiędzy człowiekiem, który jest jak wiatr, jak tchnienie, nie ma żadnej siły, a pomiędzy Bogiem, który jest skałą. Ale równocześnie ta różnica nie wprowadza dystansu między człowiekiem a Bogiem, bo człowiek jest źrenicą oka Boga. Bóg troszczy się o człowieka, że Bóg jest tarczą i schronieniem. My się w Bogu chronimy, w Nim istniejemy. A zatem to uznanie własnej pokory, własnego ograniczenia, własnej nędzy i własnej słabości wcale nie musi prowadzić do osłabienia człowieka, ale wręcz przeciwnie, do znalezienia w nim właściwej siły. Bo nasza autentyczna siła nie polega na tym, że my jesteśmy czymś, ale polega na tym, że Bóg, w którym żyjemy, jest czymś i jest kimś. Nasze autentyczne umiejętności i to, że możemy dokonać wszystkiego i że nic nie jest dla nas niemożliwe, to nie dlatego, że my jesteśmy Bogiem, ale dlatego, że Bóg się o nas troszczy, że Bóg nas wybrał na to, żebyśmy byli Jego obrazem i Jego podobieństwem. A zatem razem z psalmistą pokornie akceptujmy naszą sytuację, że do tchnienia wiatru jesteśmy podobni, ale równocześnie razem z nim akceptujmy Boży plan, który Boga Stwórcę, skałę, warownię czyni naszym schronieniem.